Awas jatuh. Didor anjing. Siapa Didor? Ada anjing. Lu ngakuin ketawa dia jatuh lucu banget Lu anjing. kenapa mati goblok? Dia jatuh Ya lucu Allah, banget tinggal gitu. Ya Allah tinggal ada enggak jelas banget ade anjing. Dia jatuhnya Ya lucu elah. banget. Selamat padahal, dia udah selamat padahal. Jatuhnya Bisa kayak selamat, bocah tau sih guys, anjing. bocah lagi main naik sepeda anjing. Gagal. Guys, masa kita udah gagal guys, sensi guys. Anjing aku gua.